daꞈ jaˇ le, chi kaꞈ le dawˇ yaꞈ hk'aˇ awˬ ti daꞈ jaˇ mehˍ. Hk'aw peuˬ ehˉ hk'oˆ ve lawˬ hk'oˆ ehˉ le dawˇ yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve โครงการหลวง jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ awˬ lawˉ peuˬ teˇ kaˬ taˍ ve le โครงการหลวง awˬ lawˉ peuˬ teˇ kaˬ hpehꞈ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve le โครงการหลวง jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ taˍ taˉ ve โครงการหลวง hpehꞈ ve yoˬ. Hkuˇ ehˉ le teˇ hkui สโมสร awˬ hk'aw chehˇ ve haˉ kuiˬ cawˬ ve mehˍ le chaw le nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ haˉ kuiˬ te a ve guˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve le. Chi yoˬ le dawˇ yaꞈ hk'aˇ. Dawˇ yaꞈ hk'aˇ yoˬ mehˍ. Jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ taˍ ve awˬ ti โครงการหลวง daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ. Dawˇ yaꞈ hk'aˇ laˬ ve le yaꞈ nyi guˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve mehˍ. Hk'aw peuˬ ehˉ hk'oˆ ve lawˬ hk'oˆ ehˉ hkuˇ le. Lawˬ hk'oˆ ehˉ daꞈ jaˇ. ตื่นเลยอ่ะ Hk'e leh le chaw dawˇ yaꞈ hk'aˇ gaˬ laˇ-oˬ ve mehˍ. Hkuˇ daꞈ jaˇ le dawˇ yaꞈ hk'aˇ ve hkuˇ jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ taˍ ve โครงการหลวง hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ le suhˍ cehˬ hawˆ cehˬ suhˉ viˆ maˍ viˆ. Jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yawˇ taˍ taˉ ve โครงการหลวง le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ peuˬ teˇ kaˬ hpehꞈ ve le chi lehˬ le. Daꞈ jaˇ. Chi le guˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve mehˍ. Guˇ kuiˬ awˬ ti hk'aw meuˇ jaˇ ve hk'aw peuˬ ehˉ hk'oˆ taiˍ taˍ ve awˬ ti hkuˇ ehˉ le โครงการหลวง k'oˆ ve le jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ taˍ taˍ ve awˬ lawˉ peuˬ teˇ kaˬ hpehꞈ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve โครงการหลวง. Yaꞈ nyi chaw hpawˇ kanˉ ca nyi la ve le. ดีนะที่มีไว้ให้เราอ่ะ ที่เราได้ไปมากก็ไว้ ปิดวิทยุก่อนดีกว่า หู อันนี้มันทางออกเลยนี่ ไม่ใช่ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ไปทางเนี้ย ใช่ ทางนั้น เข้าไปเลย อะไรอยากขออยู่นี่ ทุกคน สำนักงานสถานีนะ เขาก็โตยทำมาได้อ่ะ เอาสิ เขาก็มาตันทีวีเลย ลูกท้อ ลูกท้อ ไหน ลูกไหน นี่ นี่ต้น Yaꞈ nyi chaw dawˇ yaꞈ hk'aˇ chehˇ a ve mehˍ, dawˇ yaꞈ hk'aˇ suhˍ geuˆ la ve mehˍ le. Awˬ ti daꞈ jaˇ mehˍ, ve daꞈ jaˇ lawˬ le. Chi ngaˬ kaˇ teˇ hkui ve awˬ hk'oˆ na yoˬ le. Teˇ g'aˇ hpiˇ dui a mehˍ ve le, teˇ g'aˇ awˬ hpu haꞈ shaˉ shehˍ ma. Chi le dawˇ yaꞈ hk'aˇ la ve mehˍ le, yaꞈ nyi dawˇ yaꞈ hk'aˇ. Guˇ kuiˬ daꞈ ve hk'aw peuˬ ehˉ hk'oˆ cawˬ taˍ ve awˬ ti teˇ ti yoˬ le. Chi kaꞈ teˇ hk'aˇ dawˇ yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve le. Mvuhˇ hpawˇ nyi nyi shaˍ ve a ma ma cawˬ ve na, chi teˇ hk'aˇ กาแฟ dawˬ kuiˬ le. Suhˉ ve maˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ti yoˬ. Teˇ hk'aˇ กาแฟ dawˬ kuiˬ le, กาแฟ dawˬ kuiˬ. Poster le, chi kaꞈ teˇ hk'aˇ ve awˬ ha htaꞈ ve le poster le. Chaw dawˇ nawˇ tuˬ ve aˉ poꞈ kaꞈ kaˇ hawˇ taˍ ve le, laˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, aˉ poꞈ le dawˇ yaꞈ hk'aˇ ve dawˇ nawˇ tuˬ ve mawˇ hawˇ taˍ ve le chaw k'o. Dawˇ yaꞈ hk'aˇ shehˍ ma yoˬ. Daꞈ jaˇ mehˍ le. Daꞈ jaˇ, dawˇ yaꞈ hk'aˇ. Jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ taˍ ve awˬ ti yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ teˇ kaˬ hpehꞈ ve yoˬ le dawˇ. Nawˬ maˬ nawˉ e kehˬ te daꞈ jaˇ le, mvuhˇ hawˉ suhˉ ve maˍ viˆ daꞈ jaˇ law le. Chi lehˬ, dawˇ yaꞈ hk'aˇ hk'aw ve suhˉ ve yoˬ mehˍ le, daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ mehˍ le, guˇ kuiˬ awˬ te hpaw ve ceˇ mehˍ le, chi teˇ hkui ดอยอ่างขาง awˬ hpaw ve suhˉ ve maˍ ve, guˇ kuiˬ hpaw ve mehˍ le, ca guˇ la hpehꞈ ve ceˇ le, chi teˇ hkui a naˍ โควิด 19 hkehˇ la awˬ leh hpaw a ve ceˇ mehˍ. Mvuhˇ haw gawˬ e te leh hpuiˇ daꞈ jaˇ. Nyi ma kaꞈ sha jaˇ le, chaw kaꞈ mvuh laˬ k'o, ca guˇ laˇ mehˍ le. View daꞈ jaˇ le, yaꞈ nyi mvuhˇ cha lehˬ daꞈ leh gawˬ e, daꞈ jaˇ. สวัสดีค่ะ Chi teˇ hkui ngaˬ hk'aˬ chehˇ a ve le naˍ, yaꞈ nyi ดอยอ่างขาง a chehˇ a ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ chehˇ taˍ ve chi lehˬ le, suhˉ ve hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ le, ดอยอ่างขาง hpawˇ cawˬ taˍ ve awˬ ti teˇ ti yoˬ. Htaiˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ taˍ taˉ ve โครงการหลวง ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve awˉ lawˉ pui teˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hk'aw pui ehˉ hk'oˆ mvuh jaˇ ve le chaw, meuˇ faˉ hpawˇ teh taˍ ve awˬ ti le, ดอยอ่างขาง k'oˆ ve hk'aw pui ehˉ hk'oˆ lawˬ hk'oꞈ ehˉ hpehꞈ ve le chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ le. Guˇ kuiˬ awˬ ti mvuhˇ kaˆ htaˇ law k'o lehˬ, kaˆ jaˇ mehˍ le. Tcuhˍ g'uiˬ kaꞈ k'a leh awˬ moˍ fiˆ tcuhˉ duˇ e te leh, gawˬ daꞈ ve awˬ ti teˇ ti hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ kaˆ htaˇ k'o guˇ la k'o, suhˉ ve maˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ le. Chi ngaˬ chehˇ taˍ ve ดอยอ่างขาง yoˬ le. Mvuhˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ mvuhˇ paˇ chi hk'e cawˬ ve le. Awˬ yanˇ cawˬ ve k'o, ca nyi ca guˇ laˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ ti daꞈ jaˇ le. Suhˉ ve maˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ paˇ nyi peuˬ kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ le. Ca nyi ca guˇ la hpehꞈ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Gawˬ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo viˆ ve suhˉ ve maˍ viˆ cawˬ ve le. Awˬ baˬ mvuhˇ miˬ awˬ ve suhˉ viˆ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve suhˉ viˆ maˍ viˆ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ le. Haw jaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ maˇ cawˬ g'a ve naˉ le, yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ hk'aˇ awˬ ti g'a ve le. Yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ดอยอ่างขาง awˬ suhˍ guˇ la ve mehˍ. Suhˉ viˆ daꞈ jaˇ mehˍ le. Chi le chaw paˇ ngaˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ ceˇ maˬ laˬ k'o le, chi kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ teˇ kaꞈ yoˬ le. Guˇ kuiˬ daꞈ ve awˬ ti hk'e hpawˇ laˬ hpawˇ cawˇ law k'o, ca guˇ laˇ. Gawˬ daꞈ jaˇ le. Hk'aw pui ehˉ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve suhˉ viˆ hk'oˆ lo yoˬ le, ดอยอ่างขาง k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ taˍ taˍ ve โครงการหลวง hpehꞈ ve yoˬ. บรรยากาศ htawnˍ maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Awˬ shehˍ ma maˇ daꞈ kaꞈ awˬ shehˍ ma taˇ nyi le. Suhˉ viˆ maˍ viˆ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw le htawnˍ maˍ laˇ chehˇ ve โครงการหลวง le. Chaw paˇ kaꞈ k'awꞈ nyi sheˍ le. Awˬ ti daꞈ jaˇ mehˍ, awˬ ti daꞈ jaˇ. Suhˉ viˆ viˆ aꞈ ve daꞈ jaˇ law chi teˇ hkui kaꞈ. Teˇ hpawˇ laˬ hpawˇ cawˇ law k'o, ca nyi ca guˇ laˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ kaꞈ le caˉ leh daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh lo le g'a gaˬ la tuˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve YouTube channel hpawˇ ngaˬ ve teˇ ช่อง awˬ hk'aw lo le ngaˬ video teˇ hpaˍ te keu ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ haˆ haˆ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh le ngaˬ ve YouTube awˬ hk'aw lo g'a ga กดติดตาม laˇ sheˍ mehˍ le subscribe teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui dawˇ cawˇ ve law k'o, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ.